bát coi côn tê sập hiệp nơi ai rót thạch sa bà thầy ní cứ chia bực pro lâm mau cầm buôn cả lá bà thầy thiệt ác cả thằng ó đôi nơi sọc mai chẳng cả đau nữa bà bận ta bờ dương chọc chôm một lốp cứ mình cả đau thì cứ chọc bọ rầm phơi là o nữa bà thầy liệt không ở cả ní phong đá bà thầy có đặt dọn ở tu này giờ phê thằng cào khi nhóm trai chun thằng ốc này mướn hay có mà đào bờ thiên là bọt này cứ phụ tạ phụ vớt prom tiếng chiêng học bàn tay ái bạt bàn tay ái khát bảy bên chẳng bằng ôn thằng ốc này tạm đan tu sơn á chỉ mùi khi nhóm bàn bạt dương cơ bàn khơi là tu sơn này giờ phê khla khla hái phụ tạ phụ vớt hay năng chiêng học bàn tay ái phum rực say tuần lễ khum presadach srok presadach khat ta kaeu ba thai ko ban sop sai ne khsai video ni teu ko mien soprosh chun tang os ko ban mien tuk chet chuoy te dok kwat ban tveu damnao teu dambei ting kong pi chun te dok kwat ban khoeng tha tusanayapheap neu ai srok khmae ni keu bong bon ban khoeng neu chea mieto prateh robos yeung prom tiang ការធ្វើដំណើរទៅតាមផ្លូវបាទគឺមានភាពខុសគ្នាពីនៅឯស្រុកអាមេរិកបាទខ្ញុំព្យាយាមនឹងដិតយកនៅសកម្មភាពខ្លះៗហើយនឹងទេសភាពខ្លះៗនៅឯស្រុកអាមេរិកបាទនេះគឺនៅឯរដ្ឋ Texas ហើយនៅឯទីក្រុងបាទ Fort Worth គឺនៅទីនេះគឺមានទេសភាពស្អាតណាស់ខុសពីស្រុកយើងបាទហើយស្រុកយើងវិញមើលឃើញថាទេសភាពស្រូវស្រែបើមើលទៅរៀងសដាក់ស្ដៀងគ្នាដែរប្រឡំបានតើណាបាទនេះគឺជាវាលស្រូវវាលស្រែជាអនុស្សាវរីយ៍ដែលពួកយើងធ្លាប់រស់នៅទីនោះហើយបងប្អូនក៏បានទៅទស្សនាបានទៅលេងនៅស្រុកកំណើតរបស់យើងក៏ឃើញថាទេសភាពទាំងអស់នេះគឺជាទេសភាពស្រុកយើងឯទេសភាពទាំងអស់នេះគឺយើងអាចរលឹកនៅឃើញអនុស្សាវរីយ៍ផ្សេងផ្សេងផងដែរបាទហើយចំពោះការរស់នៅហើយចំណែកឯទេសភាពនេះគឺជាទេសភាពដែលនៅស្រុកអាមេរិកនៅរដ្ឋ Texas បាទគឺមានភាពខុសគ្នាបន្តិចបន្តួចប៉ុណ្ណោះមើលទៅណាគឺមើលទៅស្អាតដូចគ្នាហើយចំណែកទេសភាពខាងនេះវិញគឺទេសភាពដែលច្រកចូលទៅកាន់ភូមិឫស្សីទន្លេបាទឃុំព្រះស្ដេចស្រុកព្រះស្ដេចខេត្តតាកែវបាទបានទិញយកនៅកង់នេះកំពុងតែដឹកយកទៅជូនគាត់ហើយនៅក្នុងដំណើរនេះបងប្អូនឃើញថាមានថ្ងៃរះអញ្ចឹងគឺក្តៅណាស់បាទនៅឯ Texas ឯនេះក៏ក្តៅដែរបាទម៉ោង9គឺក្តៅហែងតែម្ដងបាទហើយក្នុងការកំពុងតែរៀបចំនឹងឯទិញកង់ទាំងអស់នេះហើយដឹកយកទៅដើម្បីជូនដល់គាត់បាទនេះគឺជាផ្លូវចូលទៅផ្ទះគាត់ហើយបាទរៀងកលុកកលៀតបន្តិចហើយនៅស្រុកស្រែចំការអញ្ចឹងបាទហើយប៉ុន្តែទេសភាពនៅតាមដងផ្លូវគួរជាទីរីករាយគយគុណដែរហើយក៏អរគុណទៅដល់ពុទ្ធសម្បត្តិជនហើយនឹងជាងហុកព្រមទាំងរពុទ្ធផងដែរបាទជាយាមផ្ដិតនៅទស្សនីយភាពទាំងអស់នេះចែកយើងមើលទាំងអស់គ្នាហើយទេសភាពខាងនេះគឺជាទេសភាពនៅឯរដ្ឋ Texas បាទឲ្យចែកជូនអ្នកមើលតិចម្នាក់ហើយនេះគឺជាសកម្មភាពក្នុងការដឹកកង់យកទៅឲ្យបាទដោយសារយើងពុំអាចដឹកទៅបានទេឡានវាតូចហើយអញ្ចឹងទើបជួលគេដើម្បីដឹកកង់ទាំងអស់នោះទៅជូនទៅដល់គាត់ហើយមកដល់ផ្ទះរបស់គាត់ហើយមើលទៅបាទឃើញថាបាក់ទ្រុតទ្រោមអស់ទៅហើយគឺខុសគ្នាឆ្ងាយណាស់នៅក្នុងសហរដ្ឋអាមេរិកបាទនៅសហរដ្ឋអាមេរិកបងប្អូនឃើញហ្នឹងគឺផ្ទះគេស្អាតស្អាតណាស់បាទមានភាពជឿនលឿនគឺសម្បូរសុបាយទៅដោយរបស់របរវត្ថុប្រើប្រាស់ម្ហូបបាយទឹកនំចំណីអីគឺបរិបូរសុបាយទាំងអស់បាទហើយចំណែកប្រៀបធៀបទៅកាន់ឯផ្ទះគាត់វិញមើលទៅគួរកំសត់មែនទែនបងប្អូនឃើញនៅខ្សែវីដេអូនេះបាទមានទឹកចិត្តអាណិតជួយខ្មែរទាំងអស់គ្នាគឺជួយចុចឡាយដើម្បីផ្ដល់កម្លាំងចិត្តអ្នកកំពុងតែធ្វើកិច្ចការបម្រើនៅក្នុងការទៅជួបអ្នកក្រីក្រទាំងអស់នោះហើយមួយទៀតក៏ជួយចុចshare ផងដើម្បីចែករំលែកនេះជាទឹកចិត្តរបស់ខ្មែរគាំទ្រថាមានការអាណិតអាសូរបាទនេះជាទឹកចិត្តអាណិតអាសូរទៅដល់ពួកគាត់មិនចាំបាច់លុយកាក់ទេមានតែទឹកចិត្តជ
ជួយចុចឡាយហើយនិងស្វានៅខ្សែវីដេអូនេះនេះគឺជាក្នុងការគ្រប់គ្រងនិងសកម្មភាពផ្សេងផ្សេងផ្នែកខាងធ្វើនៅសប្បុរសធម៌ដែលកំពុងតែធ្វើជារៀងរាល់ថ្ងៃហើយពួកគាត់ធ្វើមិនមានការងាយស្រួលទេបាទមានការលំបាកហើយក៏សូមជួបនឹងជាមួយពួកគាត់ក្នុងការទទួលអំណោយដ៏ថ្លៃថ្លាពីសប្បុរសជនជាមួយនឹងពួកយើងខ្ញុំទាំងអស់គ្នាបាទ មីសบายចិត្តទេចាសบายចិត្តណាស់គ្រូសบายចិត្តខ្លាំងអត់ចាដល់អីព្រីមបានដែរលោកគ្រូសบายចិត្តឃើញថាបានផ្ទះមួយខ្នងឥឡូវពួកបងហុកកំពុងជួសជុលសាងសង់ណាបាទអរគុណលោកគ្រូហុកគាត់បានជួយជ្រែងបាទគ្រូហើយអរគុណមិនភ្លេចបាទថ្ងៃនេះពួកខ្ញុំមកទីនេះសាទៀតជាមួយបងហុកជាមួយពុពុត បានទទួលការពឹងពាក់ពីអ្នកមីងសេនឌីក៏រស់នៅសហរដ្ឋអាមេរិកនៅរដ្ឋកាលីហ្វ័រញ៉ាគាត់មើលឃើញអាណិតទៅដល់ចៅតូចតូចរបស់មីងណាបាទហើយគាត់បានឧបត្ថម្ភពីកងពីរគ្រឿងគាត់យោមគាត់ផ្ញើថវិកាមកឲ្យកងគ្រូសាមីងហ្នឹងឲ្យទិញកងថវិកាហ្នឹងចំនួន150ដុល្លារបាទតែកងយើងទិញអស់50ម៉ឺនចាបាទកងអស់50ម៉ឺន ហើយខ្ញុំសល់ចាំខ្ញុំជូនទៅដល់ថាប្រកាសជូនទៅដល់ក្មួយក្មួយចាបាទហើយមីងយ៉ងហ្នឹងសុខសบายទេមីងចាបានប្រឹងទៅរៀងធូរអារម្មណ៍ទៅគ្រូចាបាទលេងលេងតិចទឹកភ្នែកលេងទឹកភ្នែកហ្នឹងទីទៀតបានចិត្តបានកន្លែងស្នាក់នៅស្រួលលេងសុខចិត្តទេមីងចាចាបាទ Bạn nhóm chênh mà thằng cra ơi cháu nhóm pin nẹ nó chênh mà tam đã tôi mục cái đá ơi bạn nơi thằng cra ơi tay coi một lúc dẹt này rồi ta bà hay bạn ban tu sản á rương ra xanh xanh đại phù vốt phù tạ rôm tên kiêng học bàn tay tí nô bạn ẩm pi quạt tờ tu là ẩm nào đó thay xa pi sọp rõ chún cứ miên sẽ cái đây trích o mẹn tên bạn ấy lớn ấy chuông chỉ môi nâng phù vốt phù tạ hay nâng kiêng học công phong tài rải ra prap dịch đây chạy chung từ đầu bằng phụ ôn dương bàn tu sản là thằng ốc này bạn zoom của đồng chướng bạn và anh đã nhát của đồng chung liệp xô từ đầu phục mai bằng phụ ôn ông phụ minh lục gia lục ta mà xa thiết bà bạn nhưng bạn phù vốt của zoom của đồng nâng chung liệp xô và tất cả ông phụ minh phục mai bằng phụ ôn chỉ ti của đồng chỉ ti rồi bạn bà បាទសូមគោរពអាជ្ញាទីទទួលដល់ពុកម៉ែបងប្អូនកាលគីគុំមីទីរកអានទូឡែបាទបាទថ្ងៃនេះខ្ញុំបាទទាំង3នាក់បាទមានពុពុតហើយនឹងបងហុកហើយខ្ញុំបាទពុតាផ្ដាល់បាទបានធ្វើដំណើរមកដល់ភូមិរស្័យទន្លេបាទនៅឃុំព្រះស្ដេចស្រុកព្រះស្ដេចខេត្តព្រៃវែងបាទមិនសាទៀតហើយបាទហើយថ្ងៃនេះគឺខ្ញុំទទួលការពឹងពាក់ពីអ្នកមីងសេនឌីដែលគាត់រស់នៅ សារដ្ឋអាមេរិកនៅរដ្ឋកាលីហ្វ័រញ៉ាបាទដែលគាត់បានឃើញនៅខ្សែនៅវីដេអូពួកខ្ញុំគាត់បានអនុត្តសោទៅដល់ចៅតូចតូចរបស់អ្នកមីងបាទហើយចឹងហើយគាត់ក៏បានឲ្យខ្ញុំបាទមួយមួយមកទិញជីកង់ចំនួន2គ្រឿងបាទចំនួន2គ្រឿងហើយមួយគ្រឿងទៀតគឺក្មួយស្រីទីជិះទៅហៅឪបងបងគាត់នៅម្ដុំសាលា បាទអញ្ចឹងហើយឥឡូវពួកខ្ញុំមកប្រាប់អ៊ំពុំមីងលោកជាលោកតាបន្តិចហ្នឹងសួរនាំពីរឿងរ៉ាវទុកទុកគាត់បន្តិចបាទហើយកន្លងមកគឺបាទបងហុកបាទបងហុកគាត់ទទួលថាបកាពីលោកពូធីលីដួងបាទដែលគាត់បានបកគោថាបកាឲ្យបងហុកមកជួសជុល ធ្វើផ្ទះថ្មីហ្មងចង់ទៅបាទសុំទៅជួសជុលថ្មីតែធ្វើផ្ទះថ្មីតែម្ដងអ៊ំពុំមិញបាទហើយដូចអ្នកមីងគាត់បានមានប្រសាសន៍មុននឹងបន្តិចហើយគាត់សប្បាយចិត្តមែនទែនបាទគឺថាគាត់មិនគាត់អារម្មណ៍ទៅរឿងផ្ទះសប្បាយទេឥឡូវលោកអឡូវថ្ងៃនេះបាទក្រុមការងារពួកខ្ញុំគឺខាងបងហុកគាត់អ្នកធ្វើចុះមកធ្វើផ្ទាល់បាទគាត់
cho mà tôi có đang hàng cũng đang tuổi ông phụ mấy ban là thu sơn nó không ở video cũng học hơi và còn ban một rib ăn rib đây hay còn sang xong giang nam luôn chạm ông phụ mấy tam nan và to tiền và vì không học hay ngày đấy cứ nhóm ban phụ vốt các nhóm ban phụ tạ phụ vốt ban thơm nào vì ti cầm cũng đồng pinh máu và hay chụp bằng học lâu dài nhẹ lưỡng hay thơm mà nào máu tinh con và tinh con vì cương chuôn đó mùi mùi từng pì và đã xa mùi mùi từng pì gọi miên con tự hiến tê và hay là chẳng hỡi ở mình có ban nhà thảm ca mà tam nhóm nó cứ mò rồi ha sập đà la đồng bay ao nhóm mà tinh con chuôn mùi mùi bóng to bóng mùi mình đã mùi đồng bay ở chi tự hiến hay nở so thảm ca nó cứ nhóm chuôn từ đó là bắt thao chuôn từ mình và mình rồi còn tục chai tục từ hiền này chấn á nè bà hay chấn mình nhờ nhung dùm hiệp xua mà xa tiên bà thay cho mình sọc sờ bài tế phẩm màn ngày đi cha khi mình là rằm tới thà sọc sờ bài lục rù mình là rằm sờ bài chất chấm non lên kết tập bà ban tầm năng ban tia ban con chân lục rù ô ai cười nha lúc ở nhâm mà nè ai lực tay cha lực tay mong mùi mong phi ban bạn lộ lục rù ô bê ô lục cát mà đón tiết chứ cha cha lục cát đón tiết để ô nó sao bài phong tập này cô bị hầu hầu phong cha thơm này tập này hầu được sao thơm cha cha men tha ơi men ô được sao bàn tiết tâu ăn đất thôn ai nhỉ cha cha giang này làm thơm làm thơm được tha được sao ấy được tha ôm phù mình đại chiều xét mình cha chìm nuôi và đã bật bàn ôm thom màu chui thơm tiết mấy đây mà đong mà mấy nước này khang bồng hóc còn nhẹ cột cong còn nhẹ chặt chay anh của ấy được xa bồng hóc còn nâu nong phum mền tháp phum đấy còn đèn ngay đây bị nhẹ lươn cột phơm ná mau còn đèn ngay đã còn khi mà tô chị ấy giống thế này bà còn nhẹ chặt chay mấy đây bị xe nó cứ bồng hóc từ tua ban thạ bị ca bà pi lục phu bị lịch đuông đã mấy mà sang xong tẹt mây chun từ khang nè mấy nhỉ đã miền trai bằng tục mới trai đập ram nè đây vậy đây bị xe nó cứ ôn học phương luôn này đây mà đong tẹt nè và đây to đây đây mà đong mình khai nơi mình khai hot là lấy chúng ta chưa nè đặc sai màu màu màn ngay là đứng chưa ông bố mình xôm từ xa gót mình men tẹt lực tì mũi đi bằng tẹt đi gót phơ to đấy lực tì pi này nơi khang củ sa mùi tiết nó cứ củ sa bong sấy pika đây bà hay đây đây rốt cháo nữa nè bà có thơ khơi thà khơi thơ thà bạc ca cót mà làm mom hay mà xong rôm đã cót ru nơi chẳng nè bà tuổi thà bạc ca đây cót tủ bán nó cứ chùm nuôn tài mán rồi đấy bông tầng hai vậy chỗ bảy liên đây bà bảy liên còn mà khu xóm này bà thời gian mà rung nấu sưu giống cái này hay trong bà lâu nhưng ngày đi cứ trong sưu ở rom nhà mình tích bà vẫn to pi nhà mình từ tủ bàn tiệc mùi non bà tiệc mùi non tái viên toàn chơi màu xịt mà tập phơi tái khăn bằng hóc con đang màu chuột chôn bằng phơ ỏi lươn và sang xong giờ làm chú chôn đấy chú chôn liền chú chôn giờ làm chú chôn sang xong này lươn hay mình nghe là làm dạng na hay mơ tư mình thoải mái cho làm hợp làng cây chó nó mình miền này ta cô làm non mình tư là một nó miền trong và có cái trang như vậy nhóm na cô tụm ở tập ban tre lục rù, tập bài chặt na ban tre tới dương a giờ ni giờ nu ấy chẳng na lục rù, cha, giờ ni giờ nu lo sai chạy rin sâu chẳng na lục rù, từ chập tray chập chong ấy chập ni chẳng na tên ban mau ban chạy chạy rin cha cha riêu ni, đẹp li, chập từ riêu rồi, chập từ riêu, cha cha, bánh chắp bài riêu riêu liêu riêu chong mình thật chắp ấy chắp cho cọt chắp nâng lẽ nào cọt khơi cọt chắp vô chắp vô chắp với mình chơi rốt đây và nó chơi rốt đây nó cọt khơi nhưng mà cọt chắp tao chơi rốt bằng cái hàng chắp chẳng mình khơi nhưng mà cọt chắp ấy riêu riêu hay bạn chắp riêu cài khóc kia đơn lục rồi riêu hay bạn chắp khỏi mình thật chắp mình cài về và chẳng khơi tha nẹ mình bà cọt sờ bài chất rầm phơ hay phục nhóm cọt sờ bài chất rầm phơ treo chỉ mũi nẹ mình đây bà hay chỉ phải sáng khơi ôn tội cọt sờ bài chất treo bàn thà thì tiết bàn tiệt mây ru nơ
lên khai phiên lên khai chol bà lấy nhóm cho ngồi bụt tạ xua rõm mùi thằng phi mới lại từ tôi ban con mà nẹ mùi nè xua rõm con tinh mới hay là con làm bây ở con bà chân bì ở rõm bà con hay tìm mùi thì phi ta con nâng xuân giá thạc không biên chẳng nà nâng con tạ chẳng là bốn mùi mình chung ấy đã ngồi phép bùm bùm mình mùi kia quá cái thi xây thi ở lâu mùi anh phê ban của tu con mà mùi phi nhà bong ta mùi miếng ở rong nhà đây vài chất đấy vài chất lang ấy lang hay mùi không phần nghiền đó chứ không phần nghiền toàn giá mùi dây và lục dây đã ôm thăm từ đó mùi nó lục dây sandy thà mới ở con lục dây sandy ở con lục dây sandy ai cháu nâng không trăng riêng đầm bay ở nhà con cháu đầm bay lưới không riêng ở nhà con cháu một mơ một tiệt đùi chầm dây vinh cái mũi tiệt mơ ông xong đẹp tịch cái xa dương phồng lại hai nữa và dương không riêng này là phải mũi chậm mũi dài xa nó mũi tiệt độc ai coi vẫn là xa nữa của dương phồng mà dương là sâu nhỉ nữa lưới đấy đám bay sọc của thiên và ná mây tao có mùi anh biết là ná mây là o ở che chư ấy sọc của thiên cũng khá nó có mùi đấy hay phê dưng tia ra miền khai miền đây can chư can đây chân à nó có thừa dưng chư là có mùi này chân bụt tập bọc bú với xa là có mùi đấy chân có mùi hăng nê mùi ấy mùi ấy là ông thang điện mùi ồn thên đấy mùi ồn thên hay ồn thên miền ả rập giang ná đá của tù bàn con phi ở lục dây sen đi bài hay miền ấy o côn tới đó lồng dây vậy hay chào toàn nhà tham ấy học riêng là thôi được cái nè bài cho đấy thôi bài bà cho đấy bài cho đấy bán bán đây không rồi bài chất lũ bón nước tơi bùi nia này gặp đặc nè bán bán đây ơi nhưng bài cho đấy phu bữa bán là bón bón chảy nhung bài quay con ở tâm cha chỉ con nè mà là thùng lăng tinh con được nè tinh được tô mong đại tây chào đi bắt chân của hôm tây bà hãy chăng tu chung như được nè đang trong mấy năm môn tu ai cả tầng bà làm nè sao là sấy sấy phó tham mà nén ba như nhìn nhung sao là con sấy hãy đôi tụt ta con miên câu đai con miên con sấy muôi bà và nhung miên con phó phi bà ăn con sấy là linh chẳng mang con sấy đây tây ăn cà ăn đang thơm mạch bà con chơi ôn môn thêm tam cho tam bà tam tam đó là cái ông bạn lâu bà chân mùi ai tôi hiến đấy chân ở đây tôi hiến chân còn tôi hiến tao máu ai con tôi muối à lỡ con tôi hiến này lỡ vô con tôi muối chân chỉ con tôi muối lạnh muối na vô muối nưng bà lạnh muối nưng ấy bà chân ôm pumi luôn kia ta lỡ còn đi tập từ muối thì con từ muối mà thì con từ muối con nhà từ điên và bà dây mà dây còn cho mà dây ai tinh con ở trong chạy còn đi chạy trong dây hâu được nè bà và con đòi mong từ hiến này ông phụ mình lúc dây lực ta chẳng con từ hiến cho hai lỡ con ban của cô con từ con muối ấy hay để thả ca để so nó cứ nhôm chuồn từ đó lục dây còn nè chặt chay nhà cháu tôi để xa nè miếng cho tha cho ngôi chun cho đo mềm tội tôi chẳng cái này bờ hay thà bạc ca nó cứ chùm luôn mà rồi ha sập la xong rồi đừng học sập mơn nhưng tình con pí ní cứ ha sập mơn hay mà tô đục nắng đục mình pram đà la mang pí mơn chẳng là so mà phây đà la mà nó phẩm bảy mơn á anh chân nhung chun là đo là ôm món mình mỏ chặt chay từ chào cháu đó mình mà đầm bay quay xong rồi con tới hiền bà con tới hiền đó hay đi thả bạc cá đi cứ thả bạc cá bọn mình Sandy đã con ru nâu thả ra làm đấy nơi rọt cái lý phọc nha bà hay phòm thành con phí nâng chẳng mình miễn ấy chun po tao đó mình chắc chừng nuôi mỗi chun po đó là mình chắc chừng nuôi mình Sandy tôm mẹ mình ra tinh ở miền bán căn tề lang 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 bà bà sọc tiệp cha sọc tiệp ồ ban bà chăng nè mình bà tụ vô mẹ phol cơ sọ bọ bon đai mình ban phơ ni bà lấy
còng pi kêu đại mình bàn tha ao phục vui mà tình chôn từ đó trong cru sa con trai bỏ mình con trai của bìa pram niệm bàn mà đó hơi hay nâng sau tháp cáng chôn từ đó có tiền chân nhom bà tự tạ có xôm phai mà nó con niệm mình khang bền tên hay có xôm bù xôm tê bà đa chín năm cha là cho chín năm thay đi cho bay bay thay xa từ đó cùng cru sa niệm mình ពូគាត់រកពីទទួលទានមានបានជាជំនួយទៅកប់ពងជ័យទៅទីចិត្តទីឆ្ងាយជួបតែសក្តិសុខសក្តិសបាយជួបតែលៀបជួបតែជ័យសេរីសុស្ដីសុភមង្គលគ្រប់ក្រុមគ្រួសារពរវាជាឆ្ងាយពីជំងឺកាយសាហាផងដែរបាទបាទខ្ញុំបាទសូមគោរពបាទអរគុណដល់ទឹកចិត្តរបស់អ្នកមីងសែនឌីបាទដែលបានឧបត្ថម្ភមកដល់គ្រួសារបាទអ្នកមីងដែលគាត់ទទួលព្រះសិជ្ជំដល់ចៅដល់ប្រាប់នេះបាទហើយបានឧបត្ថម្ភកង់និងខាវិការបាទជួយដល់គាត់អ្នកមួយបាទស្មអរគ
chiêm học bà lại còn bàn ôp thom thiệt thại ca là mới ôi ôn thơ tiệc bà thơ tiệc chun từ nhà mình bà dùng tôm của đồng ao quân để tập trận đó là đồng ao kia bà cái tôm buông xuống đào tiêu đá cho nam chắc là cho nam tham mây và sau bữa tiền phơi chơi sẽ lấy xuống đây sọc kẹm cô là dụng chuyên chú bà tập can lục phu nhà mình phong và đôi chị ông phu mình không may bà ôn ao kia đang ở buông xuống sân ná đi ở chùa bữa tiệc tại quân tập phơi tiếng lái buôn bạc ca cứ dụng vấn nạn sắc khai bà lẹ không bay cái liên lao bà chúng ba thì học phổ sơ học quân đòi bóng phong bình lịch đường để có ban phong thải ca chấm luôn một quan pram rồi là lá đập bay được một phép chuyên đòi bình ao đập bình có ban run nơi ở ban diễn cứ ao run nơi ở chu chim chim môn được tin ra là môn mấy à ngày đấy chim mau lắm cũng không thể tin cái lá tọt tất phong cái lá tọt tất cái lá tọt tất nhưng thời là chưa đâu cái lá tọt tất thử như chia cái lá tọt tất như chân bà hay là lấy lý cừu ban thập ca bị bóng pro mà đo đo đại cừu pro là hơi là mấy trong máu vừa chun đo ông say nó say nát và ông say miên tiếp cái chun pro đo bóng pro đi đường và trong sông ô con chân phua tu đi đi đường và ban thập ca đo pro ban mà chun sang sông thì ai nhau vừa đi chìm rớt nơi tôm ai tê và đa chân nam thay nam cha nam thay tam thay sa còn bà lúc đấy chung với tôm ốc con đòi bông pro ai bông pro miền ảnh dụng ven trong xin miền bán sọc vật như cúp bê với lia bát tôm ốc con bà chẳng chỉ trong cơ nick nhau bát phụ tá có tôm thay mà nó ốc con tơ đòi phục mai bông ôn ông phù minh lục dây lục ta từng ốc ba từng nông từng cào bát chụp tại sạc đầy sọc sạc đầy sờ bay chụp tại liệp chụp tại chay sạc đầy sụt đầy sụp phèm cột cột cùng cù sa bỏ vị trí ngay pi chừng người cài ra phòng đại ba và chỉ trong cơ nick nhau bát phụ tá ba nhau bát phù vút ba sôm ốc con đừng sôm cột liệp ba chẳng ôm ôm ba sôm thay mà nó con chẳng cài lên chẳng pu thực chất bằng phổn sập rồi chun chẳng ó để tay để cất ấm pi khmai dương để nơi sọc khmai còn phong để miền phía lồng ba bạn hãy bằng phổn khơi thả nơi chia sẽ đây là ó để còn phong của bớt tới chiêng học đã vượt hay năng sự phía bằng tiếng sự bát chốn của sôm chui chạy đo nơi cầm lang chết cứ lái mùi tiết bằng phổn chui chạy chạy cầm lấy nước sai video này phong bạn đã bay sầm đây là thực chất quan trở thay dương chỉ khmai quan trở đó khmai dương chỉ khmai chui từ đó khmai dạng bất bạc cát bạn dương mình bài chạm lôi cãi thế bà dương ọt bạn cứ thả tất chất chia sầm khăn bạn nông ca sầm đây là phiếp smart tron sầm đây là ca rob an đòi thực đây sổ lanh do chất tục đại chấm pu khmai dương cầm bông tai miền ca lụm bạ dạ dạp mình miền ca đi chầm rán đôi bờ tê kê tê bạn mơ bờ tê kê cứ miền phiếp đi chầm rán nè còn tai đào xa tế dương miền sông kriêm chân năng chân chùm nón nơi cổ mà nà đi cung kế vì miền ca lộn bạc dương phùm ai bằng tốt nà nà thế cứ bờ thai dương chân bằng tốt và dương dốc à phiếp bằng tốt sẽ đây bằng tốt nó dốc mà đặt từ chìa mê ta cả rà nà rộp an từ đó sẽ đây sẽ lánh chui từ đó khả nê tớ nóng miền phiếp đi chùm ràng đối chìa sọc kê dương bạc rô kê kê sqoal tu nè ti kê mẹ nè kê sẽ lánh chết ở bọ kê cái chui từ đó chôn chiết kế hay đôi chỉ là tham bị ba ấy mình nuốt mình ấy cứ tay tay miền tức chợ ó chui từ đó khnhi nằng khnhi bà chẳng dương dốc tầm rát tam kế chui từ đó mai dương phong bà
chẳng học quân tràn bà rô cầm hoa chung có xô mập chia sẻ bộ miên chê tà nà nà môi vay bà hà thua ở bóng phô nạ on thập bôn chất rư gò tòa chất tê còn tại khăn ông sẽ cam ở phía tàng ọc ní thua đào khí nhóm nơi xong xã rốt ảm rích chì còn chó lọt rốt nọt kè lãnh ná vần tà lỡ mà nơi mọc đài lên côn chú bóng đài việt thua lọt thua mà rín bà tì hiên là kiáng gư nà gai thạch sạc nếp tiệc bọc vía bà hay chẳng thơ cô bàn thọt dọc nơi tu sân này phiếp khlạc khla hay cô xô bóng phô ôn tàng ọc ní áp chia sài rô cầm hô mần miên nà vay đà bay biết biên bẩm bạc bẩm bạc rư đốt dần thô dần thơ nà phương cầm hân bà dọc chùm nói sao chết ở chú lúc nế rì bà con tay chì sạc ca mà phiếp nông ca chui con trô nát a sâu chuối từ đó khmai và nó ai bà chẳng hiểu bà sâu bong phong ôn từ ốc nên miền là dụ dương dư sau cấp hiệu là o rô xì miền bàn dụ kê group nơi phai nà ca nông ca và có một lộ bó phong tên ở chụp tay dù phẹt mẹng cô sẽ rây xu sẽ đây group bà ca bà hiểu bà xâm ôl mốc rù nơi nông xã rốt ảm rích rốt North Carolina có sống group liên miền bà mán bà nè bà